Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State KIA masat 10 dap ba masat 2 dap dung ginra, Mungji ginwang, Nongjang hte Mungpaw lapran kaw April shata 5 ya shani KIA hte Myen hpyen dap ni gasap poi byin ai lam na chye lu ai. Mungji kaw na pru wa ai Myen hpyen dap, Hkamaya 363 hte dap nu 99 kata na ponghpawm hpyen hpung ni gaw, hpyen n-gun latsa daram hte KIA ni nga ai shara de htu shadut shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA masat 2 dap dung kata na hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasap poi byin wa ai lam na chye lu ai. Mungmyit Sinli ga ginra hta ndai lama Myen hpyen dap ni hpyen shamu shamawt dingyang naw rai nga ai nga nna mung, shawng lam na ling nga ai salang langai tsun ai. Dai hpyen dingyang shamu shamawt ai hkang hkoi rai taw nga ai, lani shup shup ai, lam grai rai na hpawng hka gaw n rai tim, woi na hta gaw lap lai hku na gaw shamu shamawt na ma. Mung shawa ni mung rai na, woi na shanhte mung hkrit kachyawm rai na, dumbu dumda rai ni gaw hpa n nga, shanhte mung anhte kaw na ning dingyang hkying dum ting nga taw re, yang shanhte hku na grim lai hta na nga taw nga, mung hta mung, a ja shakawn dat mung, di ja na tam gaw nga hku rai nga. Myen hpyen dap ni gaw KIA ni nga ai shara de hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, Jinghpaw mung Lahta Sam mung ginra shara law law hta, sanat laknak kaji kaba ni majoi gap shadam ai lam ni dingyang galaw nga ai re hpe mung na chye lu ai. Jahtu Zun mare kaw dap jung shara jahkrat nna nga ai Myen hpyen dap, Hkalaya 497 ni kaw na mung, April shata 5 ya shana hkying 8 aten daram hta, mare makau grup yin hkan sanat laknak kaba manga lang daram gap shadam ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai.